Nakemeg digiti otoridad ti 20 ket tallo ti tawen na lalaki kinagdama nga SK Kagawa iti Barangay 23 Santa Cecilia iti Iliti San Nicolas babaen iti drug by bust operation. Ti operasyon ket naiwayat iti Barangay 9 iti medlaing naso nga ili babaen iti napagtipo na puwersa ti PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1 ken San Nicolas Municipal Police Station. Naalakeng kwa na ti maysa sa siya naglaon ti mapapati a Shabu a subject iti by bust operation idinto anala iti kutna iti upat paya sa siya naglaon metlaing ti mapapati a Shabu. Agdagsen ti agrib 5 grams ken adaan iti standard drug price at 34,000 pesos. Aminado ti sospek nga agus usar ti maipawil nga agas, ngem impetteng na nga awan iti iggem na idi nakemmeg digit otoridad. Depensa na nagturong laing dayto iti nakapasamakan ti insidente gapot tinawagan ti maysang individual a maipagarup amang supsuplay ken kuanay ti maipawil nga agas. Ay na ba nag-j parte ti Barangay 9 sa dito San Nicolas. Documented na kanya. May pagod nga agas ko napaanak mo sir. Sakto mo nga dadwa nga mga rurut nga hindi kami ti nyamuno pideya ti gijay sir kinamultak madlatang. Sadak pinisukan mo ti may bawal na drogan sir. Well, sir. Api nga ananwen nyo kung ma-GJ sir nga may pawil nga agas. Lagi ko ma sir. Gusto kung kasi dyan maggamit yung pasawang sir. Ananwen sir ilapong binuusaran nyo? Usarin sir. Usaran nyo. Yan no? Dati nga ikan na kay dito yan sir, individual iti may pawil nga agas? Dati sir, dati. Inayon nga agarup dua atawenen nga gus usar ti maipawil nga agas ngem kunana saan napay napadasan ti aglako kadaytoy. Patsyen na tinapasamak ken kuan nakit insidente ti palit ulo. Ano't pagtrabahuan nyo sir? Naglako na chicharon sir. Chicharon. Pangalalaan nyo, tigatang nyo sir, ket nanginan sa amin ti drugs. Awan sir, ipautang na kanyak di sir. Hangko mismo, gatagan kasi di ko na umay mo alaan dito ko na. Ano, danto karatam bayadam kung kunana. Jacket ti kastang, umay ka na kung kunana. Kaputa na panak sir, isa di kinambaldak mo. Ang manulang di na ingkalain ko ma sir? Awan sir, adayo awan gram tayo kung nada kaslabit sila ko ba nga impakita na dabi gidi insenda kanya ka picture sir, hindi. Adayo di in pa salsalda kanya kontra di droga nga itid na kanya. Nagkapuan na di nga nakalata kanya sir? Kapumutla kanya sir, di kita nang tinggal kanya. Kuna di pulisya karaman ti sospek nga adda iti babaen ti high value individual gapu iti operasyon ti illegal na droga. Napadausmet ti panagbabawi ti sospek. Yung may kandidato gundaw yung makarwar sir, subyanan nyo pa dito. Ay sir, dito ito siguro mabuti kapag buhuyan. Ada pamilya mo sir? Awan pa sir. Awan pa, parents sir. Ato sir. Ano ti mensaham kanya sir? Dapat- Ada ka dito. Tila taas ito mo para kanya akong sir, no? Nandot kastada kanya. Narigat talaga may suso, ture. Sumango dayto iti reklamo panaglabsing ti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Imunan na nagbalag ti pulisya nga agtultuli ti operasyon da kontra iti illegal na droga. Mark Magdirila, Balitang Solid North.